会的。我把这个资料发给大家之后，你们在这一周其他时间要把它删掉，然后每个人要写300字的中文来写看这个影片之后的感受。 Oke guys, sekarang so siap ka. Kita biasa dong bilang so habis kelas. Sekarang torang so mo keluar, so lala, so mo bale dorm. Iko terus deng torang. Bye bye. Jangan lupa subscribe. Nakal lagi, nakal. Ulo. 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 Kancu. Masa dia bilang, "Ih, jangan aja berat, nggak mau dia agak banget." Ih, mau pusing kita nih mau. Iya, dia bicara. Kemana kah kalian? Foto dulu dong, kita pakai. Apa kasihan aku coba video. Foto dong, kita. Kita cuma deng saja coba kucit pribadi. Apa? Baik, gengs, kita akan kembali ke asrama. Dan kita akan melewati jalan yang ini bukan jalan, jalan foto, tapi ini. Entahlah, guys. Mau katakan apa ini? Gengs, kita akan membuat prank. Ah! Napa dia, gengs? Kalau ada bikin takage. Napa dia, gengs? Ada bikin takage. Aduh. Sorry, gengs, kalau torang bahasa kasiang, bahasa Manado. Susah, gengs, for mo pake bahasa Indonesia yang baik dan benar. Siap. Aduh. Ini kita bertemu kalau udah di kamar. Eh, gengs. Eh, mari, gengs. Mari kita lihat, gengs. Di sana ada Lili, gengs. Nda apa-apa, guys, torang pe kunci taru di sini karena di Cina itu tertib. Deng, nda ada yang tukang bapancuri di Cina. Siap. Jadi, aman. Oke. Sebelum kita masuk ke kamar kita, kita akan mengambil baju. Banyak dia ta pe baju. Berapa kali? Dua itu, dua laundry, dua tampa dang. Oh, dua mesin. Heeh. Oke, gengs, sekarang torang ada di tampa laundry, tapi jang taru kira ne. So bagini no, kasiang. Oke, gengs, depe baju banyak. Awas jang dapa lia itu titit. Atau nya ja cuci di laundry? Ada, laeng. Awas no, gengs, mo dapa lia, kasian. Nanti sensor. Ini, gengs, terlalu banyak dengan baju-baju dingin. Karena di sini, gengs, depe udara so memang dingin. So mulai dingin, jadi pake so musti pake yang dingin-dingin. Eh, yang musti so panas-panas. Dua mesin cuci, guys. Lantaran so terlalu banyak ini baju, jadi kalau mo pake, oh, hampir. Ayo kita ke kamar. Berat, gengs? Berat. Oke. Depe baju, gengs, oh my God. Ini, gengs, cuman ndak sampe 2 minggu, cuman sekitaran 10 hari. Mar, lantaran ini dia so musim dingin, jadi pake so musti berlapis-lapis. Jadi biar baru satu kali pake so cuci. Gengs, torang pe asrama ini. Nda bisa sampe ai. Ngapa ya orang ni? Yang penjahat-penjahat. Ada penjahat-penjahat torang pe ai. Kasihan. Orang yang malas itu. Karas-karas itu. Kira-kira dia yang bikin kage. Ih, apa? Sapa yang bikin kage? Kan biasa kita yang bikin kage orang. Ah, kan orang bikin, kadang aja bikin pa orang, jadi orang bikin ngana. So, itu kita tako. Nah, itu. Anak yang pintar. Lelah. Oke, gengs, ini so kamar nomor 11, 11, 11, ini 11, 10, ini 11, 11, terus ini. Dan akan tibanya di 11, samanya, gengs. Kang Ali. Oke, masuk ke kamar kita, guys. Dan sana ada Vero. Oke. Look at my. Oke, gengs. Bye-bye.